ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਆਸ਼ਮਿਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉੱਦਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਜਾਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬਟ ਇਸ ਹਫਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੁੱਦਾ ਸੀਗਾ ਜੋ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਵੱਡੇ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਇਨਫੈਕਟ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦਾ ਇੱਕ ਗਲੋਬਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬਟ ਇਸ ਹਫਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਚੈਪਟਰ, ਇੱਕ ਕੰਸਰਨਿੰਗ ਚਿੰਤਕ ਚੈਪਟਰ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗਲੋਬਲ ਇਕੋਨਮੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਕੋਨਮੀ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਕੋਵਿਡ, ਫਿਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡੀਸਟੇਬਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯੂਕਰੇਨ ਰਸ਼ੀਆ ਦੀ ਵੋਰ, ਸਪਲਾਈ ਚੇਨ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ, ਤੇਲ ਦੀ ਮਹਿੰਗਾਈ, ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ, ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟਸ। ਆਈ ਮੀਨ ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਸਿਰ ਹੀ ਦਰਦ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਬਟ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਵੀ ਨੋਰਮਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ, ਬਟ ਹਾਈ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟ ਨੂੰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਇਕਨੋਮਿਕ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ੋਅ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਜੋ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕੋਨੇ-ਕੋਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਨਫੈਕਟ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, 4 dozen, almost 45 countries ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਦੇ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟਸ ਵਧਾਏ ਹੈ ਇਸ ਸਾਲ, ਇਨਕਲੂਡਿੰਗ US, UK, ਇੰਡੀਆ। all of these countries ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟਸ ਵਧੇ ਹੈ। ਐਂਡ ਆਫ ਕੋਰਸ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਵਿੱਚ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, we are experiencing some of the ਇੱਕ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਲੈਵਲ, ਕਿੰਨੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਲੈਵਲ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਹਾਈਕ ਹੋਏ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੈਡਰਲ ਰਿਜ਼ਰਵ ਨੇ ਇਸ ਹਫਤੇ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟਸ ਨੂੰ ਵਧਾ ਰਿਹਾ ਬਾਈ 0.75%। ਇਹਨੇ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਪੈਣਾ ਹੈ, ਬਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਬਿਗ ਡੀਲ। ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਅਗਰੈਸਿਵ ਰੇਟ ਹਾਈਕ ਹੈਗੀ 1994 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ। ਇੰਨੀ ਅਗਰੈਸਿਵ ਰੇਟ ਹਾਈਕ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ। ਇਨਫੈਕਟ ਕਾਫੀ ਐਕਸਪਰਟਸ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਅੱਧਾ ਕੁ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਪੁਆਇੰਟ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਏਗਾ, ਬਟ 0.75 ਫੈਡ ਨੇ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤਾ। ਇਨਫੈਕਟ ਫੈਡਰਲ ਰਿਜ਼ਰਵ ਚੇਅਰਮੈਨ ਜਰੋਮ ਪਾਵਲ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਰਿਜ਼ਰਵ ਲਈ ਕਾਫੀ ਔਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਇੰਨੇ ਅਗਰੈਸਿਵ ਸਟੈਪਸ ਲੈ ਰਹੇ ਹਨ। ਵਾਟ ਡਜ਼ ਦਿਸ ਮੀਨ? ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਰੀਅਲ estate ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਰੀਅਲ estate mortgage rates have gone up too। ਜੋ ਲੋਕੀ ਘਰ ਖਰੀਦਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਔਖਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ। ਇਟਸ ਹਾਰਡਰ ਟੂ ਬੋਰੋ ਮਨੀ। ਆਫ ਕੋਰਸ ਸਪਲਾਈ ਐਂਡ ਡਿਮਾਂਡ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਨਵੇਂ ਮਕਾਨਾਂ ਦੀ ਕਮੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਮਟੀਰੀਅਲਸ ਕਰਕੇ, ਬਿਲਡਿੰਗ ਕਰਕੇ, ਲੋਕੀ ਮੂਵ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ, ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਕੇ, ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਨੂੰ ਪਰਚੇਸ ਕਰਨਾ ਅਫੋਰਡੇਬਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਹੈਗਾ, ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਐਟਲੀਸਟ। ਬਟ once again ਇਹ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਡਾਇਨਾਮਿਕ ਹੈ, ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਾਇਨਾਮਿਕ, ਇਹ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ। across the board stocks have fallen ਇਸ ਹਫਤੇ। ਕਾਫੀ once again troubling ਚਿੰਤਕ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਸਟਾਕ ਮਾਰਕੀਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ, ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਟਾਕਸ ਵੀ ਡਿੱਗ ਰਹੇ ਹੈ ਇਸ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਰਿਐਕਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਇੱਕ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਫਿਰ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋਏਗਾ, ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋਏਗਾ, ਆਮ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰਸ ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋਏਗਾ। ਐਂਡ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਮਾਰਕੀਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਨਵੀਂ ਮਾਰਕੀਟ ਓਪਨ ਅਪ ਹੋਈ ਹੈ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੰਸਰਨਿੰਗ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਇਸ ਹਫਤੇ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ। ਇਨਫੈਕਟ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨਾਮ ਬਿਟਕੋਇਨ,
ਜੋ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਐਕਸਪਲੋਸਿਵ ਗਰੋਥ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਬਿਟਕੋਇਨ ਨੇ ਆਲਮੋਸਟ ਅੱਧੀ ਵੈਲਿਊ ਲੂਜ਼ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਇਸ ਸਾਲ ਹੀ। ਇਨ ਫੈਕਟ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਇਜ਼ ਇਟ ਲੂਜ਼ਿੰਗ ਵੈਲਿਊ, ਬਟ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਹੁਣ ਕੰਸਰਨ ਹੈ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੋਰ ਵੀ ਡਿੱਗ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਵਨ ਵੀ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਕ੍ਰਿਪਟੋ, ਜੋ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੋਇਨਬੇਸ, ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਪਾਈ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਕੋਇਨਬੇਸ ਇੱਕ ਐਪ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੇਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਿਟਕੋਇਨ ਜਾਂ ਇਥੀਰੀਅਮ ਵਰਗੀ ਕਰੰਸੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਦਾ ਪੈਸਾ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕੁਝ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਆਪ ਦੇ ਸਟਾਫ ਨੂੰ ਲੇ ਆਫ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। 1000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਟਾਫ ਦੇ ਲੇ ਆਫਸ ਕੋਇਨਬੇਸ ਨੇ ਇਸ ਹਫਤੇ ਅਨਾਉਂਸ ਕੀਤੇ। ਸੋ ਵਨਸ ਅਗੇਨ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੁਐਸਚਨ ਮਾਰਕ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਐਂਡ ਅਨਦਰ ਟਰਮ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਇਸ ਹਫਤੇ, ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ, ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ, ਬਟ ਇਨ ਜਨਰਲ ਇਹ ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਜ਼ੂਮਰ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ, ਇਕੋਨਮੀ ਨੂੰ, ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟਸ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਪਹਿਲੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਕਿ ਬੁੱਲ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫ਼ਰਕ ਕੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੇ ਹੋ, ਅਕਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਉਹ ਇੱਕ ਬੁੱਲ ਦਾ ਸਟੈਚੂ ਆਉਂਦਾ ਜੋ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੀ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਫੇਮਸ ਸਟੈਚੂ ਹੈ। ਦ ਬੁੱਲ ਮੀਨਸ ਗੁੱਡ ਟਾਈਮਸ, ਕਿ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਹੈ, ਬਟ ਉਹਦਾ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਬੇਅਰ। ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਐਕਸਪਰਟਸ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ। ਬਟ ਕੀ ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ ਇੱਕ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ ਤੇ ਬੁੱਲ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕੁਝ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਲਈ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਤੇ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਐਕਸਪਰਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਰਹੇ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ। ਪੈਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਇਕੋਨਮੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਗੱਲ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ। ਇਕੋਨਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਇਸ ਹਫਤੇ ਫੈਡਰਲ ਰਿਜ਼ਰਵ ਦੀ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਹਲਚਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਲੋਕੀ ਚਿੰਤਕ ਹਨ। ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਨ ਲਈ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਟਰਮ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਹੁਣ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋਣੇ ਹੋ, ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ, ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਰਹੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ। ਪਲੀਜ਼ ਜੁਆਇਨ ਮੀ ਇਨ ਵੈਲਕਮਿੰਗ ਆਰ ਗੈਸਟ ਫॉर ਟੁਨਾਈਟ, ਹਰਸ਼ ਸਿੰਘ ਆਨੰਦ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹਰਸ਼, ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर ਹੈਵਿੰਗ ਮੀ। ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਆਈ ਹੈ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਆਉਣਾ, ਸਾਡੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਵੈਲਿਊ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ। So good to have you, Hersh. ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। That is something that not only are you passionate about, but you hold an expertise. ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋ। You have various initiatives that you work on to further disseminate knowledge ਜਦੋਂ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਐਂਡ ਇਹ ਨਵੀਂ ਇੱਕ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਏਰੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। And of course, in today's conversation, crypto plays a big role because ਇਸ ਹਫਤੇ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਦੇ ਜੋ ਕਾਫੀ ਡਾਊਨਟਰਨਸ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਸੁਣੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਦੀ ਵੀ ਕਾਫੀ ਮਾੜੀ ਨਿਊਜ਼ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀ। I mean, things like Bitcoin has lost half its value this year. Coinbase is, incurring massive layoffs. I think something over 1,000 people ਉਹਨਾਂ ਨੇ lay off ਕੀਤੇ ਹੈ। And all of a sudden, this currency that everyone was very excited about, investing a lot in, is now taking a downturn. But of course, it's not just crypto, right? I mean, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ financial outlook ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, this is something that is having a global impact for a while now. Several countries across the world have raised interest rates, and ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਟਰਮ ਨੂੰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ, bear market, that we are in a bear market, right? We've left the bull market, we've entered the bear market.
Is term nu samjhan lay, I want to kind of pick your expertise. I have, another couple of headlines that even say, okay, well, what does the bear market mean for consumers, right? Investors, the economy, and of course the big question about the looming recession. So I really love this graphic, right? Bull versus bear. Yes. So let's start with that. Hersh, this is something jo todi ek second language di tarah hai, right? You understand these concepts very well. अगर ਅਸੀਂ bear market ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਹੋਏ simple ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ explain ਕਰੋਗੇ? Hanji, that's a good question. So bear market, I would just say in the simplest of terms is हैगा ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ invest ਕਰਦੇ ਹਨ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ, let's say in the stock market, let's say the cryptocurrency market, और जो इन्वेस्टमेंट्स ਜਦੋਂ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ, ਜਦੋਂ ਵੈਲਿਊ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉੱਪਰ, ਜਦੋਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਇਹਨੇ ਅੱਛੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਸ਼ਾਇਦ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਸਪੈਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਨੇ bear market when stocks can't always go up, companies cannot always do great, they have to have cycles. So a bear market is one half of the cycle where the markets are going down. And if you have money, agar ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਵੈਲਿਊ ਥੱਲੇ ਜਾਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਦੇ ਵੈਲਿਊ ਵੀ ਥੱਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ. So I mean the way you explain it is very ਸਾਡਾ ਹੌਸਲਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬੁਲੰਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਥੋੜੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ calming effect ਦੇ ਨਾਲ explain ਕੀਤਾ ਹੈ that stock market ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਗ੍ਰਾਫ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦਾ ਉੱਥੇ ਥੱਲੇ ਵੀ ਆਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. It's up and down and it's often a long-term game. Any ke aaj tode stocks dig gaye, it's the end of the world. We have to look at years, in terms of gains and losses. Hersh, one of the things that we keep hearing, khas karke jo bear market di gal aaj kal chal rahi hai is pura hafta, is that at the end of a bear market, or jis tarah eh hun jidda graph vi assi dikha rahe si, when the graph tends downwards, at the end of a bear market is usually a recession. Jo Federal Reserve di vi announcement, Jerome Powell, they were expected to raise interest rates by 0.5 point. Instead, they raised it by 0.75. And aam lokan nu sunan de vich ta like inna koi vada farak nahi lagda, but this is a huge, extremely aggressive step. 1994 to leke aaj tak inna aggressive hike nahi Federal Reserve Central Bank wallo litta gaya. And everyone is now talking about a looming recession. Does the bear market always end in a recession? That's a good question. So bear market, or recession, ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਚੱਲ ਸਕਦੇ ਨੇ. It doesn't always have to be ਕਿ bear market ਜਦੋਂ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਫਿਰ recession ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. At many times some people haven't seen it yet or have seen it, but we currently, some people believe that we already recession de andar, we're already inside this recession, aur chalda baya pichle 6 mahine aste 10 mahine aste, and we can actually start to see, even for example, let's say one of the biggest streaming platforms, Netflix, they saw a huge loss in viewers, for the first time this quarter of this year, the first quarter, and unhone pichle 2-3 saal 5 saal aste kadi na viewership decline nahi hoya. And the idea was because COVID vich sare ghar baithe hoye si, sare TV dekh rahe hain, sare bahar nahi nikal sakde, and now people are able to go out and about and travel and stuff like that, so they're reducing their memberships and they're losing their viewers a little bit, and that's just the beginning of certain companies seeing a bit of that recession. But nahi har wari uda matlab nahi hunda ke bear market the end which recession hoega, it could happen at the same time as well. Well, I don't know if that's necessarily good news, but I think ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਮੰਨਣਾ ਕਿ recession already ਜਾਰੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੱਚਾਈ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. It's not just Netflix, right? A lot of big name, the biggest companies, in the world have seen losses this year, right? And ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ supply chain crisis, Ukraine war ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਲਓ, Netflix
ਦੀ ਆਪਣੀ 10 ਪ੍ਰੋਬਲਮਾਂ ਹੈਗੀਆਂ, you know, whether it's raising subscription rates or the password checks and all of this stuff, you know, that can be adding to that, or you know, of course like you said, ਲੋਕੀ ਉਨਾ ਕੁ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੁਣ spend ਕਰ ਰਹੇ TV ਦੇ ਅੱਗੇ, so of course, you know, there are a lot of variables, but perhaps the recession is already underway. But recession ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ, maybe it's not all bad news, right? Because ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਲੋਕੀ ਸਾਡੇ viewers last ਵਾਲੇ recession ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ experience ਕਰ ਹਟੇ ਹੈ 2007, 8, 9 ਦੇ ਵਿੱਚ, that was a very different time period, right? And I love asking, ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ financial ਜਾਂ economic expert ਜੁੜਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਇਹ recession ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਅਗਰ ਇਹ ਜਾਰੀ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, it's still very different than the last time, right? Maybe it's different in a good way. ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ compare ਕਰਨਾ ਹੋਏ ਜੋ last ਵਾਲਾ 7, 8, 9 ਦਾ recession ਸੀਗਾ versus today, how would you compare the two? That's a really good question. So at which, you know, agar background story pata hai bandiyan nu ye nahi, in the US ek you know 2000 to leke 2008 tak ho ki raha si, banks, you know, jadon banda car kharida hai, when they're buying a house, or mortgage lende or mortgage, you know, loan officer bank waste kam karde no commission kamande jadon oh tonu loan dende. So ho ki raha si us time which there was something called ninja loans, which is oh bandiyan kol no income no job, jehde bande dikhai nahi sakde si ki ona kol paise hege je oh loans pay kar sakde hain, par ona nu approval mil rahi si car kharidan waste. And as these people were buying homes, 2 mahine 3 mahine 4 mahine 5 mahine baad they would default on their loans and they couldn't pay that loan. On bank पिछले from the back end की कर दें, जेडे let's say Aashmeeta तोड़े को, you know, you have a house, if you have multiple properties and you have loans on those houses, let's say we live in the same neighborhood, I have loans on some of my houses, ते ओ बैंक साढ़े सारे loan लेके कट्ठे एक package च पाके investors नु बेचते, ते Lehman Brothers, Bank of America, ऐसे सारे loans दे अंदर invest करके, क्योंकि उनका guaranteed interest उन्हें मिलती है. बट अगर बंदे अपने लोन दे पैसे देंदे नहीं है, मॉर्गेज नहीं देंदे, ते ए पूरा सिस्टम कोलैप्स हो जाता है और इन्वेस्टर्स अपने पैसे हार जाते हैं. So that's really what had occurred in 2008, where, you know, people had houses and loans that they couldn't actually afford to pay, and then the huge investment companies that invested vada capital in those loans and being guaranteed by the payers, when that collapsed, that caused the huge crash that we kind of saw in 2008. Now we're in a different environment right now, where we had a zero interest rate environment running for a while, and the government was printing more and more and more money. So as they printed more and more money, for the last 2 years, we're close to almost 13% plus in inflation right now. Meaning that agar tusi Chipotle jande ho, agar tusi, you know, apna, you know, chicken and rice khaan jande ho, ya jo bhi jagah jande ho, agar wo bowl honda si $8 da, hon $12 da ban gaya, kyunki the value of the dollar went down. So to combat that, the government has to increase interest rates to increase the value of the dollar to try to combat this inflation. But that's what is causing this whole issue. If the dollar continues to increase in value, what's going to happen is it makes it less attractive for people to invest in stocks, less attractive for people to invest in crypto, because dollar bhi ek asset honda hai from a thought process, and bande apne paise dollar vich pa ke utthe pakdande. But this is different than what we had in the past. But there's still going to be, you know, a lot of downfall ahead of us in the stock market. Absolutely. You know, you said 2 key words here. ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਫੋਕਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ. ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟਸ ਉੱਤੇ, and definitely I want to you know, pick your brain about that is market ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੀ ਕੁਝ opportunities investments ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਖੜੀ ਹਨ, but more importantly the hard times that lay ahead, ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਣਗੇ. I mean, once again,
you made a great point ਕਿ ਕਈਆਂ ਲਈ ਤਾਂ recession already ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੇਲ ਦੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੈ ਨਾ, ਆਮ common consumer goods, ਦੁੱਧ, ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਸਮਾਨ, right, like all of these things, the prices have gone up, in addition to just the cost of living. So we're going to talk about these two things. Take a ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ break ਲਈ ਰੁਕਦੇ ਹਾਂ. Hersh, don't go anywhere. Viewers, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ. ਇਸ bear market ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟਰਸ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਐਂਡ ਓਵਰਆਲ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰਸ ਲਈ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਣੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ. ਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ. ਇਕੋਨਮੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਇਸ ਹਫਤੇ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ, ਬਟ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਜੋ ਈਜ਼ੀਲੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ. ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ, ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟਸ 0.75%, ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮਤਲਬ ਸਿੰਪਲ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ इन चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं ताकि सानू भी पता होए कि बेयर मार्केट की होंदी है. आने वाले हफ्तियां दे विच, महीनों दे विच, आने वाले साल दे विच एक आम कंज्यूमर लई, तुहाडे लई जो अज दी डेट दे विच तुहानू महंगाई महसूस हो रही है, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਤੇ ਜੋ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਮਕਾਨ ਖਰੀਦਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਜਾਂ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ ਇਸ ਸਥਿਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਲਈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਸਮਝਾਉਣ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹਨ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਐਕਸਪਰਟ ਹਰਸ਼ ਸਿੰਘ ਆਨੰਦ. Hersh, welcome back to the show. Thank you. ਉੱਦਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਐਂਡ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਬਜੈਕਟਸ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਅਸੀਂ ਨਾਰਮਲੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਸਿੰਸ ਯੂ ਹੈਵ ਸੱਚ ਅ ਗੁੱਡ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਆਫ ਦੀ ਇਕਾਨਮੀ ਐਂਡ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕਨਸੈਪਟਸ ਇਨ ਜਨਰਲ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂ. ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਵਾਕਿੰਗ ਅਸ ਥਰੂ ਅ ਬੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ, ਰਾਈਟ. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਨਹੀਂ ਲੋਕਲ ਨਹੀਂ ਵਾਕਿਫ, ਉਹ ਉਸ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਦਾ ਜੋ ਬੁੱਲ ਦਾ ਸਟੈਚੂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ, ਬਿਕਾਜ਼ ਦੈਟ ਸਿਗਨੀਫਾਈਜ਼ ਇਨ ਅਪਟਰਨ ਇਨ ਦ ਮਾਰਕੀਟ, ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੁੱਲ ਮਾਰਕੀਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਅਪਟਰਨ ਅਗਰੈਸਿਵ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਬਟ ਉਹਦਾ opposite bear market when it swings down, and maybe that's not a bad thing. But in any case, there are certain things that are happening right now जो लोगों ਨੂੰ बहुत तकलीफ दे रही है. आम तौर पे महंगाई, inflation, like you said, is hitting record highs. I think since the 80s we haven't seen inflation this high. And जो numbers paper ਤੇ ਹਨ ਉਹ ਤਾਂ ਚਲੋ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ day to day ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, it's something completely different. So when we talk about how things are going to look in the coming weeks and months, right? What does the significance of जो Federal Reserve the announcement हुई है, so Jerome Powell, Federal Reserve, German central bank ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ concerns ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤੇ. They said that the Federal Reserve ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਔਖਾ ਸਮਾਂ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੰਟਰੋਲਿੰਗ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ, ਮਤਲਬ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਸੈਂਟਰਲ ਬੈਂਕ ਤੋਂ ਵੀ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ. ਐਂਡ ਸੋ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਕਸਪਰਟਸ ਉਮੀਦ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਅੱਧਾ ਪੁਆਇੰਟ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਵਧੇਗਾ, the Federal Reserve on Wednesday announced that they're raising it by 0.75% of a point. So what does this mean? Why is it significant? This is the most aggressive rate hike since 1994. ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਦੱਸੋ. ਹਾਂਜੀ, that's a very good question. So ਜਿਹੜੇ environment ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਹੈਗੇ ਸੀ, ਜਦੋਂ government ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ print ਕਰ ਦੇਣ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਪਿਛਲੇ 2 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ during this whole pandemic, right? ਉਹ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ to help the families of the US because of being stuck or losing their jobs or not being able to pay their employees. as ਸਾਰੇ reason ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ print ਕਰਕੇ ਭੇਜਿਆ. So ਪੈਸੇ ਭੇਜ ਕੇ in economy ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ value of the dollar went down. Now, for them to increase the value of the dollar, what they have to do to combat this inflation
is that they need to raise interest rates. So ਜਦੋਂ interest rate raise ਕਰਦੇ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਪੈਸੇ borrow ਕਰਦੇ, ਸਮਝੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ mortgage ਲੈਂਦੇ ਪਏ ਹੋ ਜਾਂ ਕਾਰ ਦਾ ਲੋਨ ਲੈਂਦੇ ਪਏ ਹੋ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਪੈਸੇ borrow ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ interest on borrowing that capital is going to go up. So it's going to cost you more to the money is more expensive and it's going to cost you more to take a loan. And now if the cost of the loan or the cost of the paise, agar paise zyada expensive ban gaye, zyada percentage hai loan land vaste, then fir inne bande they're not going to take as many loans, wo itna paisa nahi lenge, wo itna borrow nahi karenge, and this in turn is going to increase the value of the dollar, and that's what combats inflation. Inflation da matlab hi hunda hai ki sada dollar da value thalle ja raha hai, but they're doing this to combat inflation. But we are at a double whammy right now, just which sada dollar the value compared to foreign currencies upar janda paya, compared to the pound, compared to the euro, compared to Canadian dollar, sare comparatively to other currencies of the world, they are all investing primarily in the dollar, and the dollar is shooting up in value. Okay. But with the dollar shooting up in value, and they're trying to increase these interest rates, this is not even the first interest rate, or the they have actually three more potentially planned for the rest of the year, continuation of interest rate hikes. Yep. So we're going to see more and more potential, let's say, impact in the market. So interest rate hike tode dimag vich hona chahiye ki that increases the value of the dollar. Ji. So once again, overall ta lagda hai ki ye ek positive step hai, or at least a step in the right direction, right? Dollar the value vadni chahiye hai, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ. At least folks that live in the United States, have businesses here, homes here, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ investments ਇੱਥੇ ਹਨ ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ investments dollar ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ. But in terms of actually tackling the problem of inflation, जो concerns Federal Reserve ਵੱਲੋਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਹੈ, ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ difficult time ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, will this move actually counter that, or by raising interest rates ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੇ ਕੀਤੇ and slowing down the economy in this climate, ਕੀ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਔਖੇ ਸਮੇਂ ਲਈ तैयारी करें? Like, is this even a good thing right now to slow down the economy when we're just starting to recover from COVID, from all of these other things of the last 2 years? I mean, jo day to day loki han una le, tell us if there's a silver lining. Yes. It's not going to sound as good. So I'll raise interest rate, अच्छी तरह combat नहीं करेगा, but you have to understand government का एक endless cycle होता है. वो interest rate raise कर दें, तो फिर बंदे ज़्यादा पैसे borrow नहीं करते. फिर value of the dollar ऊपर जाता है, तो कोई किस्म का market crash होता है, या कोई किस्म का bear market होता है. Bear market होता है, फिर पैसे कोई बंदे spend नहीं करें, कोई पैसे कार तो बाहर नहीं निकलते दें, फिर वो interest rate decrease कर दें, फिर it induces the economy to spend more, and endless cycle on there. But for right now, we are in a very unique situation because interest rate increase current, we have this recession going on, we're going to see prices of everything really actually go up in the market. Just like you said, rosy roti, like all this type of things, jo tonu chahiye khaan vaste, peen vaste, car chalan vaste, you're going to see those things go up. And the silver lining will come a little bit down the road, but my strongest suggestion for people during this is to hold on to cash tightly. If you have major investments, whether it's in the stock market, whether it's in the cryptocurrency market, cryptocurrency markets did take a dip, and we'll get into that a little bit after. But what I mean to say is, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ cash ਪਕੜ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਬੰਦੇ ਬਹੁਤ profit ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਨ bear market ਵਿੱਚੋਂ. So the idea is ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਸਟਾਈਲ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ interest rate increase ਕਰਨਗੇ, ਔਰ ਜਿੰਨਾ stock market ਗਿਰੇਗਾ, ਜਿੰਨਾ crypto market ਗਿਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਅੱਛੇ ਪੈਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਮਾ ਲਿੱਤਾ ਪਿਛਲੇ 2 ਸਾਲ ਉਸਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ squeeze ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ, market ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ. So they're trying to scare those inexperienced investors out of the market,
ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲਓ ਔਰ increase the prices of everything. And the people ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ market cycle ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਜਾਂ ਕਿੰਜ ਸਭ ਕੁਝ ਚੱਲਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ, ਉਹ they're not going to be too happy about this, but the silver lining will come down the road. So Hersh, once again, you're saying there is opportunity here, right? Cash, yes, of course, is always king. अगर किसी कोल इन्वेस्टमेंट नू लैके इस वेले कोई सवाल हैं, राइट? आई मीन द पॉपुलर, मैं जोक तो नहीं कहांगी, बट जो मेरी जनरेशन हैगी, यंग प्रोफेशनल्स, यंग फैमिलीज़, ਉਹ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਹੋਮ ਪਰਚੇਸ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚੰਗਾ, ਬਿਕੋਜ਼ ਅਗਰ ਮਾਰਕੀਟ ਕ੍ਰੈਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਰੀਅਲ ਏਸਟੇਟ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਡਿੱਗਦੇ ਹੈ, ਮੇਬੀ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਓਨਲੀ ਟਾਈਮ ਵੀ ਕੈਨ ਅਫੋਰਡ ਅ ਹਾਊਸ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਥਿੰਗਸ ਲਾਈਕ ਦੈਟ ਆਰ ਬੀਇੰਗ asked by people that is market ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਸ climate ਦੇ ਵਿੱਚ investment ਦੀ opportunities ਕੀ ਕੁਛ ਹੈਗੀਆਂ? Once again, whether it's real estate, whether it's stocks, crypto, everything seems to be on a downturn, but ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ opportunity ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲੋਕਾਂ ਲਈ? Hanji, absolutely. So right now, if we, for example, if someone was to look at the Dow Jones, which is the US stock market, right? Sada stock market ne dip kar leta and kind of reached the high prior to COVID. February the high de aaspaas assi pahunch gaya. But prior to that February high, assi vadda ja dip kita si stock market in the same month we did in about April. And March and April the stock market had a huge dump, and that low point is an attractive area hone stock market nu utthe jaan waste. And so what's going to happen ideally is this: interest rates will increase karen, interest rate increase karenge pure saal waste, and jado aaya hoega, basically it's like ripping the bandage off, as I say in English term, of the wound. It's going to cause the markets to dip more, cascade their way down. Best thing to do is just hold on to cash. If you have taken profits, you're well. Right now we're in this middle area. If you choose to want to just turn some of your investments to cash and just wait, the best thing would be the next 6 months, 12 months. That's when opportunities will arise, because that interest rate jado increase honda hai, ਉਸ ਤੋਂ ਸ਼ਾਇਦ 60 days ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਇਫੈਕਟ ਇਕਨੋਮੀ ਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, sometimes 30 days ਬਾਅਦ ਇਫੈਕਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਕਨੋਮੀ ਚ. So what's going to happen is people are going to default on their loans on their homes. People that have amazing investments that we're going to use that for, ਮੇਰਾ portfolio 401k $1 million ਹੈਗਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ retire ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਵਾਂ, ਉਹ portfolio 200,000 ਤੇ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ, and the person's going to be very upset and they might have to try to go back to work. So in a recession, people will get laid off. People won't be able to pay their loans. They're going to default on their homes, and the stock market is going to dive pretty heavily. Wow. Same with the crypto market. At that moment, about 6 to 12 months from now, when that starts to occur, फिर तुसी बड़ी अच्छी तरह कार खरीद सकते हो at cheap prices, and you can buy homes, you can buy stocks, you can buy all these kinds of things when this occurs. So I would say just hold on and do any activity that you can to increase your cash flow. Good advice. Hold on to that cash. But once again, Hersh, clearly ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਪੈਸ਼ਨ ਉਭਰ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ. You mentioned crypto a few times. I want to talk about crypto too, because some really interesting things have happened this week, and एक investment perspective ਤੋਂ, and just understanding this market, this area, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ. ਇੱਕ ਹੋਰ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆ ਗਿਆ. Don't go anywhere. Viewers, cryptocurrency, Bitcoin, Ethereum, Coinbase, ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਹਫਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ. ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀ ਖਬਰਾਂ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਵਾਂਗੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਇਸ ਵਾਰ. ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੁੜ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ. ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ. ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਵੀ. ਇਹ ਨਵੀਂ ਕਿਸਮ ਦੀ ਇੱਕ ਕਰੰਸੀ ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਗਰੋ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ. ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਅਤੇ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਮਾਰਕੀਟਸ ਦੀ ਸਮਝ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕੰਬਾਈਨ ਕਰ ਲਓ. ਬਟ ਜਿੱਥੇ ਇਸ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ, ਕਿੰਨੀ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ, ਕਿੰਨੀ ਗਰੋਥ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਸੀ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਿੰਨੀ ਈਜ਼ੀਲੀ ਕੋਈ ਵੀ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਪਾ ਸਕਦਾ. ਤੁਸੀਂ $1 ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪਦੇ ਫੋਨ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਐਪ ਰਾਹੀਂ.
ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਜ ਇਹ ਪੂਰੀ ਮਾਰਕੀਟ ਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੁਐਸਚਨ ਮਾਰਕ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਜਿੱਥੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਕਨੋਮਿਕ ਟਰਬਲਸ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਵੀ ਉਨ ਤਕਲੀਫਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਟ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਐਂਡ ਆਫ ਕੋਰਸ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਐਕਸਪਰਟ ਹਰਸ਼ ਸਿੰਘ ਆਨੰਦ ਜੁੜੇ ਹਨ। ਹਰਸ਼, when it comes to crypto, ਤੁਸੀਂ in ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ classes teach ਕਰਦੇ ਹੋ, you have groups of people that you work with to further spread the understanding of cryptocurrency and this new area of finance ਜੋ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ environment ਹੈਗੀ of deregulated currency. And while understanding crypto will take a long time, I think ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ basic ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹੈਗੀ enough to know that they can invest in something like Bitcoin, Ethereum, enough to know that ਜਦੋਂ Coinbase ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਹੈਗਾ ਇਸ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਇਸ ਹਫਤੇ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। they're laying off I think 18% of their entire workforce, something over 1,000 people, and they're putting a hiring freeze. ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਵੇਂ ਹਾਇਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਈ ਹੈ। So all of these things are happening in the world of crypto. Break it down for us. That's a really good point you just brought up. Now, just before we even get into certain things, ਕਦੀ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਚੇਂਜ ਕੋਲੋਂ ਖਰੀਦਦੇ ਹੋ ਕ੍ਰਿਪਟੋ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਇਨਬੇਸ ਕੋਲੋਂ ਖਰੀਦਦੇ ਹੋ, ਸਮਝੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 골ਡ ਖਰੀਦਿਆ ਕੋਈ 골ਡ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਕੋਲੋਂ, ਤੇ ਸਮਝੋ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਜੀ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖ ਲਓ ਮੇਰਾ 골ਡ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰੱਖਦਾ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਲੈ ਲਾਂਗਾ, ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖ ਲਓ। So imagine agar wo gold di dukaan got broken into or robbed and that guy lost, or the woman or the owner lost all the gold, then fir toda gold nu ki hoega, what would happen to the value? Or you wouldn't have it anymore, it would be lost. Now Coinbase ne ek public statement bhi release ki thi si ki unhone bola agar assi out of business chale gaya ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਖਰੀਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੋਨ ਦੇ ਉੱਤੇ 100,000 ਦਾ ਬਿਟਕੋਇਨ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੰਡਸ ਡਿਪਲੀਟ ਔਰ ਲਾਸਟ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਨ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਆਊਟ ਆਫ ਬਿਜ਼ਨਸ ਚਲੇ ਗਿਆ। So what I want to explain the population ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਖਰੀਦਦੇ ਹੋ, please understand the difference between an exchange and a cold wallet, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਗੋਲਡ ਆਪਣੇ ਕਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹੋ and you have full ownership. It doesn't matter koi out of business, in business, jo hega jo nahi chal raha, toda crypto tode naal hega, koi nahi la sakta for it. So it's very important to learn about that. But as we move on, just like you said, what's going on in the market? We have this huge retracement right now, just as you showed, 50% down. This year you can see Bitcoin, the value has gone down, and this is all going to continue as we see the value of the dollar go up. The dollar has an inverse relationship with the stock market and with the gold market and with the crypto market. Now, in times of good health, jado economy अच्छे health दे अंदर है, फिर dollar और gold कट्ठे चल सकते हैं. But अगर health इतना अच्छा नहीं है market दा, dollar दा value ऊपर shoot कर रहा, तो दा मतलब gold भी थले आएगा, crypto भी थले आएगा. Now, as we see these continued rate hikes that are going to happen for the rest of the year, it's going to be scary for some people to say, but I'll speak of crypto in terms of the biggest currency, Bitcoin. ਅਸੀਂ $10,000 Bitcoin देख सकते हैं, $11,000 Bitcoin देख सकते हैं, वापस all the way 50% lower than what you see right now. And then there's also a possibility, pre-COVID, there was a low that Bitcoin reached, a pre-COVID low, jo $4,000-5,000 da ek Bitcoin hai si, which is going to be very scary for most people if they're to see that. But those are absolute possibilities, yes. I'm sorry, as someone who obviously मैं आप थोड़ा जा invest किया है crypto दे विच in various currencies, Bitcoin, Ethereum. I'm sure a lot of our viewers have. When the price goes down, it's one thing, but normally jo assi sunde aa rahe hain about crypto in general is that, like the rest of the market, expect the ups and downs, that okay koi gal nahi thalle dig raha hai but ye wapas zarur aayega.
does this currency or does this new financial realm जो in नवा एक environment बने finance ले, does it have staying power? Like inna dig ke जिन्ना हले dig गया अगर उस तो भी हो digda है, is there is there chances that it can come back up to where it is or even do even better? And what does that look like? What kind of circumstances would have to take place for crypto to bounce back? Or do you think that this may be, you know, kind of the end of an era, a short-lived but glorious era for crypto? That's a really good question, and I'll, you know, to just you know, like as I say, remove the elephant from the room. Crypto is here to stay, so nobody gets a heart attack, you know, just so they understand crypto kitne nahi ja raha. But you know, one thing I'm going to explain is that, you know, let's say har ek 100 years, 150 years, jehdi qisam de currency ek economy use karda hai, wo change hota hai. Or now we have to understand that we have a lifespan, you know, as we like to say it or not, there's a certain amount of years. Average lifespan in the US maybe could be around 80, 83, 84, something like that, or 78 to 80. You know, different countries, India could be 67, 70. And uda matlab hai ki sada lifespan ek hega, but banks or vade paisa na koi lifespan nahi hega. Ona da long term thought process hunda hai. So समझो अगर banks nu pata hai कि साडी अगली करेंसी फ्यूचर विच होएगी क्रिप्टो करेंसी, ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਫਿਊਚਰ ਵਿੱਚ ਚੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਅਗਰ ਨਾਓ ਮਾਰਕੀਟਸ ਹੈਵ ਕ੍ਰੀਏਟਡ ਸਮ ਰੀਅਲ credibility क्योंकि हर एक कंट्री ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ कंपनी सारे एक्सेप्ट करना शुरू कर ले, you know, Chipotle is also accepting now you can pay with Bitcoin and this and that, so सारे countries accept करें, but too many people made a little bit too much money, and the only way to scare out investors is ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ इतना डराना और prices इतने low आ जान ਜਿਹੜੇ ਉਹ completely अपना hope lose करनगे और ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ investment ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ rent ਵਾਸਤੇ ਪੈਸੇ ਚਾਹੀਦਾ because they can't sustain to hold on to their investments. And at that time ਵੱਡੇ ਪੈਸੇ banks ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਪੈਸੇ ਸੁੱਟਣਗੇ market ਦੇ ਅੰਦਰ, $5,000 Bitcoin, $10,000 Bitcoin, and this is only going to happen as the dollar increases in value. It's going to cause the stock market and the crypto market to decrease in value. And then what's eventually going to happen, and there's a theory अगर तुहानू किसी नू भी research करना है, उन्होंने बोला ने dollar milkshake theory, where पूरी world is investing in the dollar, and the dollar is going to keep going up and be the king. But jitna bhi upar jayega, it's going to be its own demise. And the reason behind that is because jado dollar da value both strong hunda hai, te global trade attractive nahi hunda hai dollar naal trade karan waste, aur puri global economy dollar de trading paisa naal chalti hai. So agar dollar da value itna high aur dusri countries nu touch nahi karna ya trade nahi karna hai, फिर उस टाइम डॉलर गिरना शुरू होएगा, तो वो कोई पॉलिसी शायद निकालेंगे गवर्नमेंट, जो भी करेंगे, डॉलर विल स्टार्ट टू फॉल, एंड उस टाइम इट कुड बी द बिगिनिंग ऑफ द डेथ ऑफ द डॉलर एंड द बिगिनिंग ऑफ अ न्यू एरा जिथे क्रिप्टो करेंसीज या सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसीज चलन गया, वो शुरू हो गया. बेस्ट थिंग आई वुड से इज कैश इज किंग. एनीथिंग अराउंड 12,000 is when we're going to start to get heavy into investing more into Bitcoin and cryptocurrencies. If it goes that far down, you're saying? It most likely will. Wow. There might be a relief. Thoda relief rally bulandin. Because right now crypto ne just touched 20,000. 20,000 was the high from about 2017, 2018 was the time that we hit 20,000 once in the past. The average investor सोच रहे हैं कि वो एक support हैगा market ਵਿੱਚ कि इधरों bounce back करके ऊपर जाएगी price. So ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ खुश, you know, करने वास्ते to make them happy, price थोड़ा ऊपर जाएगा. Shayad it might bounce a little bit, 5,000, 6,000, maybe 10,000, might go to 30,000, might go to 26, 27,000. फिर उस तो बाद वापस गिरेगा. So अगर as किस्म दा bounce back होंदा है, and if you have got an investment, it could be a good time for you to potentially, you know, maybe switch to, you know, liquid or switch to dollar, or wait karo for these under 20,000 prices to get back in.
As always, fantastic advice. And you know, of course, ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਇਸ ਪਾਸੇ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਪੈਸਾ ਲਾਣਾ ਹੈ, get you know your own guidance, ਆਪਣੀ research ਕਰੋ. You know, we don't disclaimer full ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤੇ you know ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਇਨਵੈਸਟਿੰਗ ਅਬਿਲਿਟੀ ਸਰਕਮਸਟੈਂਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੱਖਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, but overall I think it's a great ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, great way to understand what's going on at least high level ਤੇ market ਦੇ ਵਿੱਚ and cryptocurrency ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ and long term vision about the global financial environment. Hersh, Anand, as always, it's so great talking with you. ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਮਝਦਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, so appreciate your time as always. And I think the best advice from today's program is ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੈਸ਼ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਰੱਖੋ and get ready for tough times ahead. But in any case, have a good rest of your evening and a good rest of your weekend. Hersh, jarur sade naal fir aake judo. I'm sure we're going to need more advice and guidance in this area. Have a good one. Sat Sri Akal. Thank you so much for having me. Sat Sri Akal. Ji. ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. once again there is a lot going on ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਟੌਪਿਕਸ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਐਂਡ ਅਗਰ ਇਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨਸ ਕਮੈਂਟਸ ਕੰਸਰਨਸ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਫ ਕੋਰਸ ਸਾਨੂੰ ਰੀਚ ਆਊਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ info@justbroadcasting.com, Aashmeeta @justbroadcasting.com. ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ. ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ.